Mae ni rownd derfynol y cneifio masnachol gyda gwella sydd o'n blaenau ni fan hyn yn ganolfan gneifio meirion ar hyn o bryd. Enwau mawr y grefft i gyd yn cynnwys Elfed Jackson sydd o'n blaenau ni fan hyn yn rhithro rwan. Chydig iawn o ddefus sydd ar ôl yn y gorlan rwan. Ie, 1-2 falle, dwi'n meddwl, dwi wedi colli cawn, mae mor gyflym, dwi wedi colli cawn pan dwi'n dweud. Yn hollol, a mae'r boes yma felly, fel mae Iron Pyw yn dweud yn cneifio bron mor gyflym a rhai yn gwneud gyda peiriant a dweud y gwir. Mae werth i weld heddiw yma. Ydy mae o. Ydy cwta 10 munud a mae'r chwechiad dafad mae'n angyflym o'n nadwy. Da ni ddim wedi rhagweld hyn a dweud y gwir. Mae o'n gyflymach nag oedden ni wedi ddisgwyl. Andrew Mudge ydy hwn, wrth gwrs o'n blaenau ni'n cyrrychioli Lloegr yn gorffen y ddafad yma. I dad yn y gorlan, un ar ôl gen Elfed Jackson, mae'n debyg yn y gorlan. Rheinald Hughes wrth ochr Elfed Jackson, ond ar hyn o bryd ni'n canolbwyntio ar y sais Andrew Mudge sydd ar fi yn gorffen y ddafad yma. Fawr iawn yn ddi ar hyn o bryd rhwng y cystadleuwyr i gyd, ydy gwir. A'r chwys yn diferu fyna, mae'n sgleinio, ond ydy o. Sbiwch y cyhyrau yna yn dangos gwaith caled yma, y bachgen yma ni'n neud chwarae teg. I dad yn trosglwyddo y ddafad nesaf iddo fo. Pwy Andrew Weir, dwi'n nabod y cydyn. Mae'r steil gen y bachgen yma, ydy. A Rheinald Hughes wedyn, yn wyneb newydd i'r gystadleuaeth ar y lefel yma, a gobeithio'r gorau, dwi'n siŵr, o ddod i fyny i'r brig. Rheinald yn dod o lan ar mond y ffrinceirio. Pen arall bod fyna Gareth Owen ydy hwn. Gareth P. Owen yn un o'r enwogion yn y grefft yma. Mae Gareth a Rheinald yn cael dipyn o ding-dong, fel mae'r sais yn dweud, rhwng 6 ac 1. Dyn nhw, sam byd rhwng y ddau, mae'r ddau'n hen ffrindiau. Ydy maen nhw. Y ddau'n gystadlus blynyddoedd i gwni weld. Allan o ddal Elfed Jackson yn troi lawr ochr ola i chweched dafad. Un ar ôl yn y gorlan i Elfed. Ond allith Gareth a Rheinald Llalo dal chofio un gic sy'n angen a mae'n gallu colli hanner dafad. Felly, pwy a wyr. Am y peth yma rwan a dweud y gwir, o'na bach o eneswythu dyna, achos dyna'r perig yn dweud pan ydyn nhw'n rhithro gormod ydy fod ni'n colli reolaeth ar y ddafad ac fel o ti'n dweud, dysa rhywbeth yn mynd o'i le, mae yna eiliadau prin yn diflannu. Felly Elfed Jackson ac wrth i ochr o Andrew Mudge fan hyn, dipyn o wahaniaeth, a mi welwch chi'r cicio yna, anodd iawn ydy'r rheoli unwaith ar cicio'n dechrau pan mae'r ddafad ar ei chen, rhoed i lawr di'r peth gorau. Andrew Mudge diw yn un o'r un ifanca, dwi'n meddwl sydd allan o heddiw, ond cnifio lawr ar Longblos, un ar ôl yn y gorlau, ond Elfed Jackson dechrau blino falle, drycha fan o'n dechrau gydefer yn cicio, dangos bod y gwendid ar dechrau blino, ti'n bo? Yn siŵr, achos maen nhw'n mynd mor gyflym, bydde dyn ddim yn cnifio mor gyflym a hyn yn arferol, wrth gwrs, yr her ydy bod yn gyflym ac yn daclus, a mae Elfed Jackson yn hen law ar wneud hynny. Ysbiwch be mae'r llaw chwith na yn wneud, yn cynnor twyo, bob peth yn gwneud siwfr y glân yn mynd o ffordd, ond heb dynnu'r croen i ganiatau torri. Oes yna un arall yn y gorlan? Dyma hi, dwi'n siŵr fydd hon yn beauty fyd i orffen. Wedi cadw'r oret yn y diwedd, dwi'n syni dim. Gareth Owen ar y pen arall ar stondin un, ar y stodiau hirion ar hyn o bryd rwan. Rheinald Hughes, fel o ti'n deud, asbiwch i mi fedrwn ni gymharu fan hyn rhwng y ddau, a mae'r camera yn gwneud ffafrau ni fan hyn, dangos pa mor agos at ei gilydd oedd y ddau yna. Un bob pegwn, un ar stondin un ar stondin 6. Gareth Owen ac Elfed Jackson. Ie, ond dwi'n meddwl mae Gareth ydy hwn yn troi lawr dros yr ysgwydd ola yna. Chydig o flaen Rheinald yn fan hyn. Rheinald yn dechrau blino hefyd falle. Andrew Mudge. Mae o fan hynna efo'r fod i'r sais pell amlaen. Dwi'n meddwl Andrew Mudge. Falle bod o'n fwy ffit, falle mae dipyn bach yn iau, ond ddydwn ni mo hynny'n sicr achos mae'r nhw gyd yn mynd i gorau. Mae'r chwys yn llifo. Ydy maen nhw'n gweithio yn galed ac yn canolbwyntio wrth gwrs. Eiliad bach o golli canolbwynt, mi fedrwch chi dorri rhywch chydig bach ar y croen, a mae hwnnw'n mynd i fod yn farc yn eich erbyn i chi, a da chi ddim eisiau hynny ar y safon yma. Elfed Jackson, sbiwch ar ei wyneb o. Dwi'n siŵr bod o'n siarad efo fo ei hun, siarad trwy'r ddafad dwytha, mae hon ydy'r dwytha, symud pethau o ffordd, neu siŵr bod bob peth yn ei le, mae o bron ydy'r wyn i ben rwan. Dyma chi, i chafbwynt ydy'r llun y fan hyn, felly rownd derfynol cnifio masnachol gyda gwella a Cymro ar y blaen. Gareth Owen ydy hwn yn mynd mewn am i ddafad dwytha, o'n i'n meddwl am munud bod ni'n gwylio Elfed Jackson achos o'n i'n rhagweld y byddai Elfed yn gallu gorffen. Sbiwch chi ar y last sheep na i fyny yn y gorlan achos dydy'r cyfrwr ddim yn gweithio, mae'n debyg ar hyn o bryd i ddangos i gynnu llidfa i gyd. Mae hwnna dipyn o gymorth. A fydd Elfed yn gweld hwnna, fydd o'n falch rhellugedig ei weld o. Ni fydd o, chwaraedig, ac yn troi drosodd o'n i'r ochr ola ar y ddafad dwytha yma. Gora, ola a dwytha, dyna gyd da ni eisiau glywed rwan, a hefyd gobeithio mae nid dwytha fydd, yn sicr nid dwytha fydd Elfed Jackson yn y gystadleuaeth yma. Dwi'n siŵr o hynny. Diolch na rafu dim, na dim, ond dal i fynd mor gyflym ag oedd o'n y cychwyn. Ydy, mae o Rheinald Hughes tu ôl o, yna mynd i mewn, dyswn i'n gyda ystyried am i ddafad dwytha hefyd. Ond Elfed Jackson, mae'n mhres, drwm yn un sy'n betio'n aml, ond mae'n mhres i'r Elfed wan.
Dwi'n meddwl bod ni'n ddiogel i ddweud bod ni'n orffen gyntaf. Dwi'n meddwl bod yr odds o'r isel ti'n neud fforsiwn, ond dyna fo, Gareth Owen, Elfed Jackson, mynd o un i'r llall mae'r camera, mynd o un i'r llall mae wedi bod o ran tîm Cymru yn y gorffennol. Tybed pwy fydd yn cyrrychioli Cymru o ran ennill y ffeinal yma, tybed? Mae o bron yn andydio. Ydy mae o. Ai Elfed Jackson fydd yn ennill? Ie, tybyca o ran cyflymdra. Da ni'n weddol sicr o hynny'n barod, ond tybed a fydd o ddigon taclus i ddod i'r brig. Dyw chydig rhwng y gymffon. Dwi'n meddwl bod o bron yna. Gareth Owen fan hyn yn mynd yn paratoi i orffen yr ochr gyntaf. O, dyna wedi Elfed Jackson wedi gwasgu'r botwm coch. A llongyfarchiadau mawr i Elfed Jackson am ddod yn gyntaf o ran amser yn y rownd derfynol. Cneifio masnachol gyda gwella. Llawer mwy i ddod gan y gweddill, ond da ni'n hapus mae Cymro sydd wedi dod i'r brig o ran cyflymdra.